Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái aijja ARNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú Ingilla bidecór uddá kissú Bangladecór bordaror babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2025. Aijja bordar mazé Bangladecór bordar loiyóre, Bormar bordar loiyóre, Mog bagi dó ARSA dormiyanor mazé becadi ar Ingilla larái óiye dé, ar Ingilla kissú Ingilla ziín niki Ingilla Nakra Suri hoó dé ekkán zagar mazé becadi ar Ingilla kissú Ingilla Ruáingga yó kissú asé, ar Ingilla kissú Bangali yó Ingilla Bangladecór hókumotor átor mazé greftar óiye dé iín. Ar yar bade kissú Mog bagi ókkolor ziín niki Ingilla tará asé Bangladecór mazé, Bangladecór pablikor yut bái uggwáre becadi ar kidnap goríyóre loizar goi dé eçé tinnúa foijjonto Mog bagi dóra háiye dé iínor babote yó hoiyum buli acá gorír. Foilla sátor mazé ziín niki Bangladecór bordar loiyóre, Bormar bordar loiyóre, ziín niki dháhore dec de yíanolla buliyóre becadi ar Bangladecór ziín niki zaga asé, iínottú Mog bagi ókkololla buliyóre Bormar mazé wafes hána finar modot ókkol foóñsar dé iínor mazé becadi ar Ingilla Mog bagir torfóttu Bormar mazé malfottor moónga gorí félaiye, kintu Mog bagilla hána fina foóñsar. Ar yar bade ziín niki ARSA dormiyanor mazé Ingilla ARSA loiyóre tháippe soille dé eçé bútore becadi ar Ingilla becabeci Ingilla Mog bagir dormiyanor mazé, ARSA dormiyanor mazé bordar loiyóre becabeci Ingilla larái ónor zoriya kissú kissú manúic ókkol tará Mog bagi ókkol moijjé hoó dé yíanor yó zanai giyé. Ar Ingilla Bangladecór ziín niki bordar asé, becadi ar Ingilla tará ziín niki Mog bagi ókkol loiyóre becabeci maramari óiye dé yíanor mazé kissú Mog bagi ókkol becadi ar moijjé hoó dé yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade Ingilla kissú ziín niki Ingilla Mog bagi ókkole hána finar modot foóñsar dé thaim mazé Ruáingga mujahid ókkole yó becadi ar Ingilla ziín niki ARSA organization tará yó mukabela goijjé. Yáror ziín niki guruf asé, itarár torfóttu yó becadi ar Ingilla tarár loi mukabela óiye hoó dé, Ingilla bordar becabeci Ingilla gorom óiye hoó dé, yíanor yó uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar yar bade Mog bagi ókkol Bangladecór ekula aiyóre ziín niki Ingilla kissú Bangladecór yut báiyaindóre yó dóri dóri loizar goi suk baniyóre Ingilla becadi ar taráre mura bútor golai féler. Ar Ingilla taráttu thiañ foicá uddáribálla becadi ar Ingilla Mog bagir bol loiyóre Ingilla kissú Bangladecór pablik báiyaindór uore yó becabeci Mog bagi ókkole yó becadi ar ottisar gorédde yíanor mazé becabeci Ingilla Mog bagi ókkole Ingilla Bangladeci ziín niki pablik báiyain asé, iínor uore ki zulum ó dé, yíano tará báiyainde sini faredde yíanor yó zanai giyé. Ar yar bade ziín niki Mog bagi tin zon iínoré Ingilla tarár torfóttun dóra háiye, ar ítararé becadi ar Ingilla baijjaiyóre, kintu ítarar Ingilla cíkar gorón sa, aró ítararé becadi ar Ingilla Mog bagi iínoré kissú báiyainde taráre Ingilla nisi busi ar Ingilla faní dhali diyóre taráre Ingilla becadi ar taráre izzot somman gorér. Ar ítara Mog bagi ókkole edún Ruáingga koumoré jinosaid gorí maradara gorédde, yían zedún niki musolman báiyain beggúnottún Ingilla mone diyane tará Ingilla Arkanor musolmanolla báfiba buli añára Ruáingga pablikor torfóttun becadi ar añára Bangladecór báiyaindóre becabeci Ingilla aros gorí, rikuwes gorír, añárar torfóttu tuáñra añáráre zingilla sefti sikiuriti diyóre añárar fúañti mili ham gorí zoódde yíanolla buliyóre añárar torfóttun becabeci welkam. Ar yar bade Mog bagi iíne ziín niki Ingilla kissú Ingilla Bandorbon, Teknaf ar Ingilla Nilam mazé becabeci Waikkór eçé becadi ar tará hámla uggwá goríbolla buliyóre ar Ingilla becabeci kucíc gorédde yíanor mazé yó lofá giyé. Ar Ingilla din bodin Ingilla mumikká Bangladecór mazé Mog bagi hórtal uggwá goríbolla dhoóñr ekkán enzam dibolla buliyóre Mog bagiye kucíc gorédde yíanor yó zanai giyé. Ziyán niki Nakansori hoó dé zaga yíanor mazé becadi ar Ingilla ziyán niki asé, yíanor mazé becadi ar Ingilla kissú Ruáingga ókkoloré Ingilla ziín niki oinno oinno organizationor ziín niki Ingilla asé, ítararé becadi ar Bangladecór armir torfóttu yó dóra háiye, ar Ingilla becabeci taráttu malfottor, suro saman, cúna haní, thiañ foicá, dóu suri, átiyar matiyar becabeci Ingilla lot faiyé. Ar Ingilla taráre dóriyoré Ingilla sáza dibolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttu yíanoré susaid goríyoré zingilla ekcon luwa foré Ingilla loizaibou buli Ingilla endilla wadanamakkán óiye dé yó asé. Aró ítarar torfóttun muúmikká kemor bútore zedún néki kúnakani ar zin néki íngilla ottisar ókkol, fuain ókkol dóri dóri loizaitó goi, dhahaiti goittó, ar íngilla becá beci íngilla dhahaiti kidnap gorí thiañ fucá ókkol dohór goittó dé, íngilla maiyafuain ókkol dóri dóri zin néki loizar goi háñza felér, iínoré beca diya tarár torfóttun goré buli hoiyóre yó íngilla Bangladecór midiya uggúa Ruáing báiyottún íngilla tará Twitter or modé ar uggúa báiyoré intarviu diyé dé íntun lot faigiyé. Aró becá beci kiyólla hoilé tarár torfóttun íngilla kemor bútore kidnap gorí loizar goi, maiyafuain ókkolore zulum gorér ar ottisar gorér, yíanolla buli taráre íngilla tará beca diyar íngilla tará murabutta tákonor zoriya íngilla becá beci taráre íngilla Bangladecór hókumote íngilla taráre sabsidi node dé thaimor modé, yá zettór modé íngilla BNP r hókumotor thaimor modé beca diya taráre operecon ekkán solaiyóre taráre íngilla ekcon loizadde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbade zin néki íngilla muúmikká zin néki Bangladecór fottóm senabahini uggúa Mog bagi ókkolé íngilla mari félaiyé, iínoré yó beca diyar Bangladecór armir torfóttun íngilla taráre beca diyar íngilla ekcon loibó, ar íngilla muúmikká taráre zingilla gorá foré íngilla hókumotor fottí yó goríbolla bóliyoré furafur toiyari loiyé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar yárbade zin néki Israel uddúa ar íngilla Iranor dormiyanor modé ceasefire óiye dé yíanor modé beca diyar Amerikanor torfóttun íngilla ceasefire gorí diyé dé, razi robbot gorí diyé dé, yíanor modé becá beci íngilla Amerikanor Donald Trump ottún becá beci kúci óiye. Íngilla India uddúa Pakistanor dormiyanor modé zin néki larái ókkol óil dé asé, íngilla fozzat ókkol óil dé asé, iínoré yó Amerikanor Donald Trump or torfóttun muúmikká fozzatoré noóibolla buli taráre ceasefire larái bondó goijjé dé yíanolla buli íngilla duniyair international ottú Amerikanor Donald Trump oré welcome goijjé. Ar íngilla ehón Amerikan uddúa ar íngilla Iranor dormiyanor modé, Israelor dormiyanor modé, Folistinor dormiyanor modé zin néki íngilla mara dóra ceasefire ókkol goijjé, ar íngilla Folistinor manúic ókkoloré íngilla no maribólla Israelor fous ókkol tulí liyaibólla buli tará decór modé, ar íngilla Gazat yó Israelor fous ókkol tulí liyaibólla bóliyoré íngilla Iranor president zibá asé, ibár torfóttun Amerikanor Donald Trump oré dorhás goijjé. Zodi dorhás yíanor modé zodi íngilla Israelor fous ókkol Folistinor uddúa Gazar torfóttun íngilla fous ókkol tulí nuané dói tákile yó muúmikká añára larái bondó goijjúm, íngilla musolmane ar zin néki añára Israelor modé maijjé, Israele beca diyar Folistinor uddúa Gazar manúic mari félaiyé dé yíanor modé ar ítarattú keén laiggé, yá añárar torfóttun Israeloré muúmikká zodi íngilla Israel añára Iran loi bazet dói tákile muúmikká tarár nam nicána uddúa no rakíyum buli hoiyóre Israeloré aró mottá dómki diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yárbade Amerikane becá beci íngilla muúmikká taráre íngilla bonai di faijjé dé, ettefakor sáte milai di faijjé dé, yíanor modé íngilla kissú dec ókkolé beca diya taráre welcome goijjé. Ar yárbade Iranor torfóttun Kataror modé beca diyar íngilla zin néki Amerikanor gáñthi ókkol asé, iínor modé mariyóre fáta gorí diyé. Ar fáta goré dé zettór modé borbad gorí diyé, yíanor modé becá beci Amerikane ferecani zahér goijjé. Íngilla Iranor torfóttun, presidentor torfóttun muúmikká zin néki Amerikanor gáñthi zin asé Kataror modé, iín beggún Katarottú uçí zaa foribó. Zodi no zaa dói tákile Kataroré yó añára mariyúm buli hoiyóre íngilla Irane dómki diyé. Ar íngilla Israelor fous ókkol becá beci moredde, pablik moredde, yíanolla buli becá beci muúmikká Israelor torfóttun becá beci hóti ódde, yíanor modé yíanolla buliyóre Israelor fous ókkole becá beci íngilla zin néki ítarattú maf sar, ar añára buzí goillé goijjí, no buzí goillé goijjí, yián añára Iranor presidentor torfóttun añára maf sair buli hoiyóre Israele íngilla beca diyar íngilla social mediar modé hoódde, dorhás gorédde, yiánoré yó zanai giyé. Ar íngilla Folostinor modé becá beci íngilla South Koreattún becá beci, ar íngilla Cinar torfóttun, Raciar torfóttun, íngilla Israel uddúa Amerikare maribálla buliyóre furafur toiyari óigiyoi. Ar becá beci Raciar torfóttun uddúa Cinar torfóttun, Uttor Koreattún Iran Amerikare becá beci íngilla dómki ókkol diyé. Ar íngilla tuáñra Iranor loi zodi bazot dói tákile, añára tini dece íngilla toré Amerikanoré fana goríyum buli hoiyóre yó, íngilla Amerikare dómki ókkol donor zoriya íngilla beca diyar íngilla Israelor larái bondó gorá baiyé dé, yiánor modé yó becá beci tará razi robbot óiye dé, yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla muúmikká Amerikane Donald Trump e muúmikká íngilla ham ókkol bála ham gorí diyé dé yíanolla bóli muúmikká íngilla Amerikanoré Nobel Prize uggúa íngilla duniyar torfóttun dibor acá asé bóli hoiyóre yó kessú International UN or High Commission zibá asé ibár torfóttun ekkán bába sinta goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya.